pudiera ver en el mundo. I knew that I would never again ever feel anything good. Yo sabía que nunca iba a volver a sentir algo bueno. And I was so scared. Y tenía tanto miedo. So scared. Tanto miedo. I began to see some things. The first thing I saw La primera cosa que yo vi was a woman being held up against what looked like a wall of dirt. era una mujer que estaba como en una pared de tierra. She looked like she had tree roots growing around her body, holding her in place. Y parecía que había raíces de árboles que la tenían pegada a la pared. And a snake about that big around crawling along the back of the wall, in the back of her head, out her mouth. Y había una víbora grande que se paseaba por atrás de su cabeza y salía por su boca. And she was wide awake. Y estaba ella despierta. Saw a man over here who was being cut by these creatures. Había de este lado otro hombre que estaba siendo cortado por animales. One of these creatures was standing right in front of me. Y una de estas criaturas estaba parado enfrente de mí. Looked like he was made out of solid shadow. I'm sorry. He looked like he was made out of solid shadow. Parecía que era solamente una sombra. And he was a hooded figure. Y tenía una cachucha sobre la cabeza. I knew that I was powerless before this thing. Y yo sabía que yo no tenía ningún poder enfrente de esta cosa. I knew that it could do anything it wanted to me. Y yo sabía que él me podía hacer lo que él quisiera. As long as it wanted to me. Y por el tiempo que quisiera. And it hated me. Y que él me odiaba. But in all of that terror, at that one point, I remembered what the only other born-again Christian in my family had said to me. Y durante todo ese tiempo de terror que sentía, me acordaba solamente de una cosa que me dijo una persona de mi familia. I remembered what the kids of the Wednesday night group had said to me. Me acordaba las cosas que los muchachos del grupo de jóvenes me habían dicho. They said, if you're ever in trouble, Me decían, si alguna vez estás en problemas, all you have to do is cry out to Jesus. lo único que tienes que hacer es clamar a Jesús. All you have to do is cry out to God the Father. Lo único que tienes que hacer es clamar a Dios el Padre. And I yelled with whatever was left of my lungs, Y de lo que me quedaba de fuerzas yo empecé a gritar, Father! ¡Padre! And the next thing I knew, I was sitting in Our Lady of Lourdes Catholic Church. Y de repente estaba de nuevo en la iglesia. There was no funeral going on, No había ningún funeral. and the Mass was ending. Se estaba terminando la misa de ese And día. I was in tears saying, Jesus, I don't want to die. Y yo estaba llorando y decía, Jesús, no quiero morir. I cried out to him and said, Jesus, I want you. I want to live with you. I repent. Yo decía, Jesús, yo quiero vivir contigo, me arrepiento, quiero vivir contigo. Please, I don't want to die. I want to be yours. Por favor, no quiero morir, quiero ser tuyo. And I was crying, accepting Jesus Christ as Lord and Savior. Y estaba llorando y aceptando a Cristo como Salvador. And I turned around to Brian Grivo. Y me volteé al muchacho Brian. And I said, Brian, is the Wednesday night group still going? Y yo le pregunté, Brian, ¿todavía se reúnen los miércoles? And he said, yes. And I said, can I come? Y él me dijo que sí. Le dije, ¿puedo ir? And with eyes as big as golf balls, he said, you just got born again. Y se le abrieron los ojos bien grandes y me dijo, acabas de nacer de nuevo. And I said, yes. And he said, of course you can come. It starts at 7. Y yo le Be there dije- at 6. Be there at 5. Y yo le dije, sí, acabo de nacer de nuevo. Me dijo, claro que puedes ir. Llega a las 6, llega a las 5. The next thing I knew, I woke up on my parents' living room floor. Y de repente desperté y estaba en el suelo, en la sala de la casa de mis padres. A needle was full of Lysol that was laying an inch away from my arm. Y la jeringa que estaba lleno de Lysol estaba tirada en un lado mío. It had never been used. Nunca se había usado. Se volvió a llenar de líquido. I picked it up and I threw it away and I grabbed the family Bible Y yo agarré la jeringa, lo tiré y tomé la Biblia que teníamos. and I read the Gospels and I listened to Christian music for 3 days. Y empecé a leer los evangelios y escuchaba música cristiana por 3 días. I think I slept 2 hours in those 3 days. Creo que dormí 2 horas en esos 3 días. And I know I didn't eat. Sé que no comí. All I wanted to do was absorb God. Lo único que quería hacer era absorber a Dios. My parents came home expecting to have a son screaming obscenities at them again. Regresaron mis padres pensando que iban a encontrar a un hijo gritándoles de groserías. And they found the son saying, I am so sorry. Y encontraron a un hijo diciéndoles, estoy tan arrepentido. Saying, I want to be a good son for you. I've been so awful. Will you please forgive me? Un hijo que les decía, quiero ser un buen hijo, perdónenme, perdónenme, por favor. And they said, who replaced our son? Y ellos dijeron, ¿qué le hicieron a nuestro hijo? And who do we think? ¿Y a quién le damos gracias? 3 days later, they found out. Y 3 días después se enteraron. I walked down to the Di Lorenzo house, Yo fui a la casa de Lorenzo, and that was where the Wednesday night group was being held. porque ahí se hacían las reuniones de los jóvenes. I was there 2 hours early, Llegué 2 horas antes
And Brian Griever was sitting on the couch when I walked in. Y Brian estaba sentado en el sillón cuando yo llegué. He takes one look at me, Y me vio and his head goes straight down at his Bible, and he is not going to look up again. y bajó su mirada a su Biblia y ya no iba a levantar la mirada. I walk up to him and said, "Hey, Brian, what's going on?" Y me acerqué con él y dije, oye, Brian, ¿qué está pasando? He said, "I don't want to talk to you. You'll think I'm crazy." Y él me dijo, no quiero hablar contigo, vas a pensar que estoy loco. In the past, I told him they were all crazy. Pues anteriormente ya les había dicho que estaban locos. I told him, "I won't think you're crazy, Brian. What's going on?" Y le dije, no voy a creer que estás loco, dime qué está pasando. He told me to sit down, Y me dijo que me sentara. and he said on Sunday I was going to go to Our Lady of Lourdes, Y él dijo, el domingo iba a ir a la iglesia, but I decided I'd rather sleep in. pero decidí mejor quedarme a dormir. And when I slept in, Glenn, I had a dream. Y cuando me quedé dormido, tuve un sueño. And in my dream, Glenn, I went to your funeral, Y en mi sueño yo fui a tu funeral. and you got born again. Y ahí en tu funeral naciste de nuevo. And I looked at him and I said, "Brian, when the funeral was ending and the mass was, when the funeral was no longer going on and the mass was ending, Y yo le dije, Brian, cuando el funeral se había terminado y realmente se convirtió en una misa donde yo me aparecí, I looked at you and said, is the Wednesday night group still going? yo te dije que si todavía estaban las reuniones de los miércoles Could I come?" y que si podía venir. And Brian, with eyes as big as golf balls, Y él con sus ojos bien grandes, looked at me in that couch and said, "You just got born again." y él me dijo estas palabras, acabas de nacer de nuevo. And we shared verbatim, word for word, Y sucedió de nuevo, palabra por palabra, exactly what each other had seen. exactamente lo que cada uno habíamos visto en diferentes It was exactly visiones. alike. Era exactamente igual. Every person was in the same place. Cada persona estaba en el mismo lugar, Everyone was wearing the same thing. cada quien traía lo mismo puesto. And to this day, I tell people I don't know why God does the things the way He does them, Y hasta este día le digo a la gente, yo no sé por qué Dios hace las cosas como las hace, but I actually do because they work. pero pero porque funcionan, así las hace. And I thank God for what He does. Y le doy gracias a Dios por lo que Él hace. Because today I know Jesus Christ is my Lord and Savior. Porque hoy conozco a Jesús como mi Señor y Salvador. And He lives in my heart. Y Él vive en mi corazón. And I am so excited to be here to serve Him. Y estoy tan emocionado de estar aquí y poderle servir a Él. Thank you, Amén. Jesus. Amén. I want to invite my wife up here to sing another song. Voy a pedir a mi esposa que pase, que cante otro canto. Number 5. Praise the Lord. As I walk through the dark, I sensed